write my story, they're gonna say that I did it for the glory. But don't think that I did it for the fame, yeah. I did it for the love of the game, yeah. And this is my chance I'm taking. All them old records I'm breaking. All you people watching on the TV, you go ahead and put your bets on me. Yeah. I've been waiting my whole life to see my name in lights. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. Born champion. The C is for the courage I possess through the drama. H is for the hurt, but it's all for the honor. A is for my attitude, working through the patience. Money comes and goes, so the M is for motivation. Gotta stay consistent, the P is to persevere. The I is for integrity, innovative career. The O is optimistic, open and never shut. And the N is necessary, 'cause I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. I'm a champion. Yeah. Surpassed all rivals. It's all about who wants it the most. Fight for what we believe in. That's what champions are made of. Yeah. Champion. I'll be the last one standing, two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put you flat on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Paid my dues, can't lose, I'ma own ya. Yeah, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. When they write my story, they're gonna say that I did it for the glory. But don't think that I did it for the fame, yeah. I did it for the love of the game, yeah. And this is my chance I'm taking. All them old records I'm breaking. All you people watching on the TV, you go ahead and put your bets on me. Yeah. I've been waiting my whole life to see my name in lights. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. courage I possess through the drama. H is for the hurt, but it's all for the honor. A is for my attitude, working through the patience. Money comes and goes, so the M is for motivation. Gotta stay consistent, the P is to persevere. The I is for integrity, innovative career. The O is optimistic, open and never shut. And the N is necessary, 'cause I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. I'm a champion, yeah. Surpassed all rivals. It's all about who wants it the most. Fight for what we believe in. That's what champions are made of. Yeah. Champion. I'll be the last one standing, two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put you flat on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Paid my dues, can't lose, I'ma own ya. Yeah, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. When they write my story, they're gonna say that I did it for the glory. But don't think that I did it for the fame, yeah. I did it for the love of the game, yeah. And this is my chance I'm taking. All them old records I'm breaking. All you people watching on the TV, you go ahead and put your bets on me. Yeah. I've been waiting my whole life to see my name in lights. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. Born champion. The C is for the courage I possess through the drama. H is for the hurt, but it's all for the honor. A is for my attitude, working through the patience. Money comes and goes, so the M is for motivation. Gotta stay consistent, the P is to persevere. The I is for integrity, innovative career. The O is optimistic, open and never shut. And the N is necessary, 'cause I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. I'm a champion, yeah. Surpassed all rivals. Jigitler, assalawma áleykum. Sizler menen Rainbow. Solǵa nege kirmeytin? Kirmeytin. Нормально ǵoy, da? Kettik pa? Jigitler, ne gáp, ne gáp? Bilip alayıq, ne islep atırsızlar? Oqıw baslandı. Bári shkolnik pa ne, jigitler? Bári shkolniksizler ma? Taǵı ne istediń, sabaq tayarlamay dep atır. Urısqa urıp kettim dep júrmeńler. Чё за internet qurılıp tur ma? Biraq bári jaqsı ǵoy. Waqıttıń waqtı joq. Matrix. Aleykum assalam. Salawma aleykum. One minute, please, jigitler. Erangel, давай нахуй. Нахуй dı qosaman, ya. Bekzat. Erangel ǵoy, Erangel oynaymız. Давайте. Házir. Masqara oyın boladı búgin. Так. Házir. Sekundlar. Sebebi men kartam tosılıp qalıptı. Karta alıp jibereyin. Public karta. Bir basam da alıp jiberemen de, сразу ashıp jiberemen. Go, baslayıq, Islam Nazarbaev, братан, házir baslaymız. Go, PUBG, assalawma aleykum, aleykum assalam. Ne gáp, ne gáp, jigitler, barsızlar ma? Sozǵan, frakciya qalıp pa ne? A, bári normal eken, mıyaqtan. Tek bir basıp alıp jiberetin turǵan eken. Salamat jora joq pa? Qaysısı, bratan? Kóp qoy, sala. Brat, qoy. Kóp qoy, bratan, sala, sala degen pachkası bar bizde. Bizler sál túsińkirey almay turǵan bolıp turmız da. Erangel oynaymız házir, jigitler. Men lobby karta alıp attım. Azǵantay, ya. Настройкаlanǵan lobby karta. Sonıń menen сразу kirip ketemiz. Если oyın qılsa. Sizler aktiv bolsańızlar, qılıp jiberemiz. Без проблем. Bilesizler ǵoy, jigitler. Qanday waqıtta qılasın? Boldım, alıp boldım. Endi asham. Boldı, полный praktikam, jigitler. Так, alǵa jibereyin endi. Jaqsı, shúkir, jigitler, что там, abansızlar ma? Everest bar shıǵar? Bar bolıw kerek ǵoy. Turnirde emes pe olar? Sezonda Everest mında oynap atırıptı. 25 minut bolǵan. Bir ózi kirip ketken Erangelǵa tóńkerip. Tóńkerip qaytıp atır, по-моему. Наблюдениеge joq shıǵar. Ограничение bar eken. Sheklew bar eken. Úyesli qıl. Aqsha joq, bratan. Так. Чётко. Sulıw boldı ǵoy, sulıw. Ne gáp, jege, barmız ba? Taǵı da men. Так. Dim da. Dim da. Dim. Dim. Bári чётко. Endi. Bola ma? Ya. Ne gáp, ne gáp? Dawısım barıp tur ǵoy, ya? Boldı. А так, ekewi bar, olar. Birewin ashamız. Erangel. Erangel. Tak, jigitler, tayınbız ǵo. Óziń qosıl. Yaǵaw, ne isteymen? Ne isteymen? Tak. Kettik. Ey, bastım ǵoy men. Davay. Davay, молодец, Alla qossa, boldı. Kórseteyik jege. Boldı ǵoy, ya, bratan? Bılay ma? Чё там, nege связь bolmay atır pa? Gazge сразу ID, parol keletin boladı. Sekund kútiń. Kórip tursız ǵoy, internet просадка bolıp atır. Что-то birdeńe bolıp atır. Túrim kelip turǵan joq, jigitler. Saǵındım men так-то. Dushe layk basıp bolıp otıramız, ya. Taǵı da ashıp jiberemen házir. Что-то bir toqtap, jańa ashıp boldım degen gezde. Tursa ashıp taslayınshı, bolmaydı mınaw. Assalawma aleykum. Так. Что там, kelyapsızlar ma? Boldı, ashıp boldım. Quday qálese, endi ashılar, ya? Endi ashıp boldım gezde. Malay qurdı ǵoy. Arma. E, связь sol, ne zattan ol, jigitler? Ne zattan ol? Связь degen. Bolmasa, strimǵa mende 20 megabayttan ketip atır ǵoy. Sekundqa. Odan тоже taǵı awısadı ǵoy negizi. Boldı, ashıp boldım, qarań. Men jazıp bolaman degenshe joqarıdan jazıp kire berseńiz boladı. Men IDdi kiriw waqtın azaytaman ya, sonıń esabınan. Mına, kiriń. Az etip oynap qoyaman. E, чё там, men túsinbey atırman, mına, túsinbey atırman. Ya, internet nege hámmeńizde quwat pa? Á? Sodan ne zat mınaw? E, shaqıratın jerge shaqırılmaydı. Ya, ID kiretin jerge zorǵa kirip attım. Даже ózim shaqıra almay atırman, qarań, jigitler, jigitler, mına qarań, ne zat mınaw, mınaw ne zat mınaw? Ol PUBGden bolıp tur ǵoy. Ne zat mınaw? В общем, bilmeymen, mınanday terip kóremiz, sizler kire beriń, mına. Tak. Birinshi oyın. Eragel. ID. Sizge 73, 57, 34. Parol bir ǵoy, постоянно bizde. Mında kirip atır, jiger. Dostım, mıyaqta men kire almay atırman, kórsetip atırman. Kórsetip atırman da. Nege onday bolıp turıptı dep. Mına jaqta bir waqıtta kirdim ǵoy men. Mında ǵoy. 38, нормально. Ket. 8. 41. Brat, strimdi PKda qılasız ba? Awa. Kompyuterde qılam. Tak. Bratan, taza sezon kiyatır, tayarlanıp atırsızlar ma? OBS. Ol birden aytıp túsindire alatın zat emes pa, jigitler. Strim birden bolıp qalǵan joq pa? Kirmey atır ǵoy. Ol internette sizlerdegi svyazdan ǵoy, jigitler. Mende de svyaz sonday bolıp tur. Mınday, mınday, ID Pro. Kirdi ǵoy, biraq mına jerde 59 adam. Svyaz что-то не то bolıp tur búgin. Men de ózimdi shaqıra almay, ózimdi ID berip turdım ǵoy. 68, há, bizde qansha dedik waqıtta? 23:42, yaǵnıy 4 minut qaldı. Kiriń, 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 nege? Ha, waqıt bar. И waqıt bolsa, bizler baslap jiberemiz. Чё там, чё там, чё там, чё там, чё там? Kettik al. Turayıq bir. Eba. Mına solay. Потом IT qáte terip atqan shıǵarsıń. Eki связь. Не то. 3 minutten keyin start. 2 minut 27, 26, 25 sekund. Mine. Al, bizde 72 oyınshı kirip qaldı. Погнали. Tak, waqıt boladı, ey, biz baslap jiberemiz. Baslap jiberemiz. Video. Joza, Qazaqstan ótip ketken ba? Tak. Bárińizge áwmet, jigitler. Jaqsı oyın kórsetiń. Tak, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Go. Aleykum. Top 1 bolıptı. Давайте top 1. Давай, чё там? Короче. Bárshege áwmet. Házirshe priz joq. Priz joq, bolmadı. Jańa shıǵıptı ǵoy prizler. Hasan menen qaytqan bolsın, jigitler. Yaq, solay emes. Joza, Ernazar, какой, qanday reakciya mınaw? Masqara. Shıq, shıq, shıq etip tur, a. Tik etip tur ǵoy, tik. Jigitler, massa qay jerge túsedi, kórip alamız. Hám ya, xayırlı párwaz tilep qalamız. 5K, 5K 1, PK, GT. Tak. Ernazar. 25 komanda 84 boyınsha, yaǵnıy olar taǵı. Ernazar bolsa mektep jaqındaǵı úylerge túsip otırıptı. Barlıǵı jaylasıp bolıp atırıptı, áste-aqırın. O, Rojak ta qızıq kóretin uqsaydı negizi. Rojak degen qalǵanlar arası ashıq biraz ǵana. Dárejeli salıp atırıptı. Rojak ta qızıq kóretin uqsaydı. Ey, APS, PK, TMT, Fire, Crush, KAF, GT, KR, TMT. Tak, come back. Ernazar, no bolsa Fire come back. Tak, Fire come back. Taǵı da. Everest, Fotix, Major. Tak, mına jerde komandalar Slok, ya. 17-komanda bar, 25-komanda tolıǵı menen. Basım bolajaq sıyaqlı, 6-nomerli komanda FPS, Fotix, Everest, Madle. 6-nomerli komanda taǵı da. Crash, Chezik degen oyınshı bar. Qarekeń bawır oyınshılar da bar. Royal Gaming de bar, áste-aqırın. Kirip atqan Johnny. Rice. Ya, right. Aha, jaqsı. Oyın. Mına jerdegi fight baslanar ma eken? TMT Panda nok. Eki. Mına jerdegi júris baslana qoysa, bizler bas jaqqa alıp berer edik. Suka, kireyik. Oy, Shaka, Royal Gaming oyınshısı Crush men emes. Srazı juwap qaytara aldı komanda oyınshıları. Royal Gaming. Bólek. One. Royal Gaming, в общем, 60. Ya, 25-shi, 17, 25-shi komandalar. Taǵı da Royal Gaming mına jerde. Oyın kórseteyim dep atırıptı. Gladius, PSK. PSK degen komanda, úlken komanda, 17-nomer komanda. Royal Gaming fightqa kirispeydi ma ne? Barım. 5-nomerli komanda. Oy. Tak, qarap beriwde. Пока Aspan. Al biz bul komandanıń tolıq atın bilmeymiz. Alsańızlar, aytıp berseńizler, biz tuwra aytıwǵa háreket etemiz. Bar, Aspan. Eki. Ne bolıp atırıptı? Biraq úyde hesh kim joq qoy. Eki. Taǵı da Royal Gaming menen FPS 6-, 15-komanda qarsılıǵın kóremiz birgelikte. Qaysısı jeńedi? Qaysı biri rojıqqa iyelik etedi? Konkretno, Ghost. Bar. Boran. Fire. Qashıp jattı. Kishkene kamerada ózińiz kórgen bolsańız kerek. Fotix. Everest. Suka, Krek, Ghost. Suka, basıp bersin, bálkim. Aha. Bar. Пока. Eń aqırǵı PK degen komandadan tura qalǵan oyınshı. Eki kill. Komandasına jámi tórt kill. Al taǵı da PSK, что ли? Taǵı da bir komanda, 16-nomerler. Orada jetip keldi. Aldında eki komanda tur. Barın. Ne isteyseń olarda? Eba, 6x salıp alıp turıp turǵan qara bulardıń. Everest. Red Kuka. Shıǵar, 15-, 25-nomerler komandalar. Video deydi. Welcome. Taǵı da bizge basqa jaqtı kórsetiwimiz kerek. Bul júris bolmaydı, jigitler. Oylanıp otırıp qaldıńlar ǵoy. Taǵı da alıp kóriwimiz kerek. Taǵı da Ясная. Qara, kriminal cezalar. Aha, Ясная Поляnaǵa da biz barıwımız kerekpiz. Bul jerde bul aynaǵa kórip turamız. PSK Frozen Nazarbaev. Mine Frozen Qareken. Tak, Frozen, taǵı da mına jaqta Imbos, Frozen, 17 komanda, házirde segiz boyınsha. Smoker, meni cezalar, taǵı da. Bálkim basar. Great. Fire Ladies oyınshıları da jetip keldi. Piyano, Vormash, Areke, Max. Rotaciya da ótkerdi. Mına jaqtan GTX, GTR ma? GTR. Biz olar haqqında taǵı da info bilmeymiz. Taǵı da. Mına jaqta jáne oyın. FPS, в общем, altınshı nomerli komanda ǵoy. XK komandasına qarsı. Ex! Átteń. Bul jerde bir, eki, úsh, tórt. Besinshi komanda menen ketti. Tórt komanda oyın kórsetip házir. Badly. GTR, taǵı da GTR endi. Medli nok qıldı. Tınıshmaytın Medli. Taǵı da GTR winner. Beska. Bir neshe nok. Qalqıyan. UTX FPS oyınshısı. Taǵı da Royal Gaming, Fire Ladies, GTR. Qoy. Birew-birew ısıp zonaǵa kirgizbeyin dep tur ǵoy. Beskada ne oyınshılar bar jetedi. Altınshı formada, ya. Yoq, tam jege, jege jazıp otırman, chat. Обязательно layk basıw kerek. Bolmaydı. Krek, Luka, Lukas. GTR. GTR degen komanda jaman ketti ǵoy, bir shette. Frenzy, Mineta. Everest, Footix, Max. Altınshı, jetinshi komandalar qarsılıǵı. Rojik, angardıń qası. Ayboy. Fire Ladies óshirip ketti. Quwanısh. Quwanısh. Nok. Óz tárepinen. Royal Gaming. Shıǵa aldı mına jerden. Hesh nárse bolmaǵanda, ya. Taǵı da Max. Fire Ladies bir ǵana oyınshı. Hám olardıń qarsılası úsh dana Royal Gaming oyınshısı. Right. Gaf Official. Taǵı da Foxy, Aura. Event bar. Shonıń 5 kill. Aybek, Anvar Mırza, Kam. Taǵı da Timash. 2-ge 4 shaması. Taǵı da qızlar komandası da bar, jaqın aynalada. Qalay kórsetsek, bálkim. Bunda kóz aladı, Foxy, Aura. Tak. 2-ge 4 qalay qashıp barıwda ma? Или zona? Aybek nok. Yarı. Mason deydi. Nege bul minus? В общем, altı, neshe? 6 kill da qızlar esabında. Star Makesha, Star komandası oyınshıları. Bular. Insomnia, Makesha, Major. Razi, GTR 5 tárepinen. Major. A, Smoker da. So. Insomnika, Makesha. Qızıq emes, jigitler, qız balalar kórip tursızlar ma? Keldi, al, al. Balalar jabıwǵa keldi ǵoy. Al, nok birinshi, Shamshet. Tiyarre, Chingiz ashna, Chingiz. Qızlar basım qılıwda, taǵı da granata, ema. Aura, Tezalaf. Foxy, в общем, kirip ketti. Ha, qızlarǵa qarata. Juwap tawıp otırıptı. Mına kishkene kamerada Foxydi kóriwińiz múmkin. Bul da qız bala oyınshımız. Taǵı da 3-ke 3 shaması. Уже kúshlerdi teńlestirip aldıq bul jerde. Ese, shetten qosımsha jaǵdaylar bolıp ketpese. Bul Fire Tezalaf. Nok. Aura тоже nok. Qızlarımız minus. Kóz tiydi, kóz tiydi. Qaray bermeseń sıpıladı ǵoy. Real Gaming. Smart Guys. Vibe. Caption. Taǵı da. Chingiz, Chingiz zat alıp qalsa, Z alıp qalsa. Sar. Mına jerde Zayran. Так, Royal Gaming jaqsı poziciya. Bılay, yaray. Zıyanı Dimash. Assalawma áleykum, удачи, basta. Oynayıq bir qáne. Boldı. Basladık pa? Уже tam bolayın dep tur, смотрим. Что там? Asamaq. Qońırat sila. Что там? Qońırat sila bolıp atır. Ze. Al Gaming. Fire Ladies'ke basım. Great knock. Nice. Oy, Royal Gaming. Minus. Z komandası da. Dawamlı júrisin ámelge asıradı. Sebebi jańa ǵana usı jerde poziciya iyelegen edi. Al, eki knock. Vibe, Ice. Minus knock, Caption. Oy, Z. Caption tárepinen minusqa ushıratıldı. Arada 4-ke 2 shaması bul jerde qarsılıq. Chingiz. Knock, Terre. Bul jerde Fire Ladies'ke qarsı 1-ge 4 shaması qarsılıq, sebebi bular medicina urıp basqasın qılıp tiklene aladı. Orjın bolıp tur ǵoy. Ne boldı sonıń menen? Fire Ladies'ten top. Fire Ladies top, jigitler. Birinshi, assalawma áleykum. Jaqsımısız, bratan? Bul turnirde qatnasa alaman. Qatnassa boladı. Boladı. Brat, kameranı qashan qosasız? Bilmeymen. 5000 podpiskaǵa jetsek dese, 5000 podpiska. Bir kúnde qılıp taslasańız, men ne islep qalaman? Sizde qorqıw boladı. Fire Caption, Vibe, Ice, qısqası Fire Ladies. 20 kill, top 1. Shıńǵıs, Shamshet, Terre, Oshna. 6 kill, top 2. Januar, Aybek, Rukan, Kopam. Qalay atladıńız? Dimash deydi taǵı da. Z. Z komanda top 3, 1 kill. Jaqsı kiyatır emes pe, Z? Top 4-te. S, Ryzen, Perax, Dirty, Emos, 4 kill Ryzen. De. Top 5-te Royal Gaming, 6 kill, Fokustan 5, Skripten 1. Hám 6 kill Royal Gaming. Fire, Jankot, Rice, Smoker, Gap Official, 7 kill. Top 6. Strach Major, Makesha, Insomnia, Madness. 5 kill, top 7. GTR, top 8, 1 kill. Fire Ladies. Qızlarımız, 8 kill, top 9. Everest, Medley, Protex, 3 kill, top 10. Zon, Shaxa, Old God, Iska, 2 kill, top 11. Fire Ladies taǵı da 3 kill, top 12. Kalpak Kriminal, 0 kill, top 13. Ramo, Ernazar, Crash Sezek, 0 kill, top 14. BSK, Beskópir, 0 kill, top 15. Kazak, Gaprish, 3 kill, top 16. Kiar, 0 kill, top 17. BK komandası, 4 kill, top 18. Welcome, Beno, Abokin, Kiamakil, Enkes, Zeus, 1 kill, top 19. Karakalpak, Trayan Smith, 0 kill, top 20. Fire Ladies, Comeback, top Shah, 3 kill, top 21. Pumba Tiara, Pumba, 0 kill, top 22. Takia, Reno, Bars, Mega, 0 kill, top 23. Last Hero, Millioner, 0 kill, top 24. MKS, 0 kill, top 25. Házirde Fire Ladies oyınshıları top bolıp turıptı. 20 kill, top 1. Finsmok eń kóp kill oyınshı, Tezala Vegas oyınshı. Bul Finsmok bolsa eń aqırı killdi alıp, komanda ushın kerekli top 1-di alıp bere aldı. Al, ketiwimiz kerek. Kettik pa? Kettik pa? Erangel, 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 Miramar, Erangel, Miramar, Erangel. Taǵı da dawıs beremiz, jigitler. Biraq mına event вообще jaqqan. Tez, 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 jigitler. Keteyik. Kettik. Búgin tek aytqanıńızdı qılamın, jigitler. Oho, erteńnen baslap уже Erangel, Miramar, Erangel, Miramar, taǵı da solay qoyıladı. Biz. Ne basamız sonıń menen? Boldı, boldı. Gaming. Yes, сразу ashıladı, jigitler. А так sizler tayın bolıńlar. И layklardı gúmbirletip basıp otırıńlar. Так, dawıs kóreyin. Erangel. Если Miramar utıp ketse, Miramar. Так. Так, taǵı da ashıp onda, jigitler. Erangel kartası sizler ushın. Так. Ashıldı ǵoy. Jazılıp atırıptı ID. Tak, tayınbız ba? Layklardı da 100 qılıp taslayıq, boladı ma, jigitler? Mına qalay kirip ketti? Yaq, qashamaydı. Kiremiz, kiremiz, jigitler. Смело kire berińler. Úlgeresizler. 55 adam. 65, waqtında burın tuwayın dep atır ǵoy bul. Priz 1 million dollar. Tak. Bizde Rak qoy, rak qoy mınaw. Qatıradı ekensiz. Qap qoyasız házir sóytip júrip. Rang! 3 minut qaldı. Da, krasava, krasava, krasava. Sulıw, sulıw jigitler. Kettik, baslayıq endi. I'll be the last one standing. Two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me. Mikrofondı ilip alıp otırsań deyseń ǵoy, jigitler. Ya, men kúnime sóylep atırman, no mikrofon óship qalǵan. Ózim óshirip tastaǵanman, qashan, nege óshirgenimdi xabarım joq, umıtıp qaldım. Mına это склероз dep qoyadı. Jigitler. В общем, qızıq oyın bolıp atırıptı. Mınaw Mat komandası. Aqıl, Biynew. В общем, Aqıldıń bir ózi qalıptı mına jerde. Segizinshi, 14-inshi, в общем, ekinshi komanda. Atilla, baslanǵan Nomad, házirde killer sanı altawǵa jetkizip aldı. No, taǵı da. Aqıl, joqarıda jatqan Jákeni sezgen. Qoydı, Strak. Aha. Fox. A, fizik eken da, Fox. Molota. Ana ketip qaldı ma? Wa, Aqıl jaqsı soldı. Endi Atilla. Aha, sonıń menen birge komandalasın da asırap qala aldı. Qarsılıqtı jeńgen esabına. Sonıń menen Pochinkide Ruslan menen jayqas bolıwı múmkin jaqın arada. Mına usı jaqlardan alıp bergenimiz durıs dep oylayman. Dam, daram. Bratva tip-top, Umida, Edvin, Shamshet, taǵı da. Millioner, lider. Red Anonim, Red Revolution Fire Ladies. Panda. Kask. Kechi ma, qalay? Mason. Mason, ya, Crash. Ya, atlarıńız qıp-qıyın ǵoy. Ańsatlaw qoymaysızlar ma? Bir-birinen, ya? Keyingi júris jańa ǵana. Endi mine deydi edik qoy. No, bolatuǵın sebebi basım bolatuǵın shıǵar, jaqın arada. O, Red ajaǵa bir ózi qalıptı. Komanda, náwbette basım boladı. Mashina bar, spotı bar. Vibe. Bismarck taǵı da. Eski Home, bul komanda. A, no, ne. Jaqsı kútip alıptı, á, sonda. Anonim, beri jaǵı jaqsı kútip aldı. Red komandası Fire Ladies oyınshıların lobbiǵa jiberdi. Top 14 nátiyje qılıwǵa májbúr qıldı. Jigitlerimiz keyingi júris. Aha, azǵana túsindirdi. Sonıń menen birge, mına jaqta da fight bolıp atırıptı, 6-nomerli komanda. Pochinki jaqınında. Bul jaqta boladı. Bul jerde Fire Derby. Hám de West. Bul da Fire Ladies oyınshılar menen birge oynap atırıptı. Bul altınshı hám besinshi komanda. Ya. Bul eki jaqta bolıp atqan fayt, jigitler, eki kamerada. Bul jerde. Ekige bir qarsılıq. Bul jerde báribir qashıp ketiwge eristi. Jaqın bolıp qayttı. 12-shi. Major, Madness, Makesha, TMNT, Panda. Altı kill. Star komanda oyınshıları, Star Major. В общем, Star komandası qarsılıǵı ma? Qalay mınaw? A, óziniń komandasları bar. И mına jaqtan qarap berip atırǵan Major. Olarǵa aytqanda, taǵı da 13-nomerli komanda. 13 hám de 12-nomerli komanda qarsılıǵı bolıp atırıptı. Aziya. Zona kishirek eken. Madness. Shın bılay kórsetsek, maqul boladı. Bul jerde men emes, Crash degen oyınshı. Komandalasın bul jaǵdaydan alıp shıǵa aladı ma, kóremiz. Ele kókke jetpeydi ma? Taǵı da 8-nomerli komanda Major qarsısına jetip keldi. Al. Tayın ba edi Major? Oǵan tórtke bir shaması qarsaq. Major birinshi minus. Janı bolsa kishkene ǵana. Ayaǵı da joq ǵoy. Ekinshi nomerli komanda qızlar komandası Fire Ladies oyınshıları. Miron. Qarsı men emes. Komandasın tikke turǵızıp alǵan. Sebebi qarsı komandalar jaqınlasqan esabına 13-komanda ózleri tiklep ala aldı. Star komandası bolsa bir oyınshısınan ayırıldı. Madness, Makesha, Panda. Nomad oyınshılar da jetip keldi az bolsa. Atilla hám de Fizik. Solay da. Qayda Fizik? Sabaqqa kelmegen sıyaqlı. Aha. Bári, bári. Usı ekige eki qarsılıq. 13 hám de 12-nomerli komanda. Al bul jaqta bolsa 14 hám de segizinshi nomerli komandalar. Atilla. Komanda kapitanı. Hám de barlıq júklemeni ózi moynına alǵan sıyaqlı. Júriste, ya. Emes. Báribir. Fire Ladies taǵı da lobbiǵa jiberildi. 13, top 10 nátiyje. Nomad, Nomad. Adam ayap atqan joq. Qaraqalpaqstan Respublikasında jetinshi orında iyelegen Nomad. Taǵı da. Zor. Qazaqstan komandası adaspasaq, ya? Yoq, Crash menen emes. Taǵı da Nomad, Abdulla. Fizik. Fizik nok. Úlgere aladı. Kartada segiz komanda hám 20 oyınshı. Reto. Buǵan da tayın da. Bul jerde Ajaǵa degen oyınshı qaldı. Bir ózi, bir kill. Komandası bolsa jámi úsh kill. Tak, rush menen emes. Shın. Komandalarımız mında. Alıp berip, что-то ózimiz de túsinbey atırmız ǵoy. Ne bolıp ketti da? Fayırlar, yasan taǵı da oyınshı bar eken. Awa. Bárinen. A, jańa ǵana bayqaǵan. Red. Red komandası lobbiǵa jiberildi taǵı da. Qollaw menen. Altı komanda boyınsha. Nomad. Jaqsı poziciya iyelep aldı. Atilla. Komanda. A, Nomad ketti. Bul jerde Aura. Komandalasında taǵı da bes. Oy, bul jerde ilajsız. Firelight, yes. Top bes nátiyje. 23-nomerli komanda bes. Medli. Baq, Star komandası. Shıqqan joq ǵoy ana jerden, ya. Eba, ana eki komanda, 13-me, 12-komanda. Ótirik atıstı ma, qalay túsinbey aldıq ǵoy. Elege deyin jasap atır ǵoy. Atas. Star, Rush, 12-, 13-komandalar. Misha, bunda bul eki komandaǵa zonanı bere bergen aytıńshı. Taǵı da zonaǵa satın qaldı endigisinde. Aha, 12-nomer. 13-nomerli komanda lobbiǵa jiberildi. Crash menen emes. Komandası, 23-nomerli komanda full. Taǵı da úshinshi hám de 12-nomerli komanda oyınshıları, eń aqırǵı, ya. Bular zona sırtında. Yaǵnıy, tawdıń tómengi jaǵında qaldı. Madness Mak. Makesh jáne Edvin ne isteydi? 23-komanda bolsa barlıq jerdi iyelep alǵan sıyaqlı. Makesh, Edvin. Aha. Birge úsh qalǵanda Edvin. Sálem, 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 sálem. Crashta da Qazaqstan. Ha. Ay, brat, jaqsı. Что там, jege, almasır ma? Qazaqstan kóbeyip ketti ǵoy siz. Güzel. Medley. Medley. Medley ma? Qalay? Madley eken atı. Kirip bardı ǵoy. Это. Tak, bizde Qaraqalpaq hám de FPS Footix, Magli hám de Zeko. В общем, Madlida 11 kill, jámi 14 kill, top 1. Komandamız красава. Mida, Jamshed, Edwin, Bratva TikTok, 2 kill, top 2. Salmajor, Makesha, Madness, Panda, Batman, tak. 10 kill, top 3. Хорош. Meneme, Mason, Insomnia, Star, Luffy, Miro. 3 kill, top 4. Zala, Fire, Aura, Fire, Foxy, Madara. Top 5. 6 kill. Lomat, Shara. 15 kill. 6. Red komandası 3 kill, top 7. Excuse, Astro King, Dark, Kasachi 3 kill, top 8. Fire, Comeback, Top, Jamshid, Futbolnik, top 9. Barbie, Konfeti, Bayraq, Enzima 3 kill, top 10. Leader, Millioner 1 kill, top 11. Ruslan, Jeke, Katana 1 kill, top 12. Khan, Everest, Dog, Prince 2 kill, top 13. Caption, Smok, Vibe, Ice 5 kill, top 14. Sardar, Tiger, Nazarro, Ghost 1 kill, top 15. Back, Rock, Kenzo Boy 5 kill, top 16. Nakl, Maniak, Akbar, Junior 4 kill, 5 kill, top 17. Prenorik, Kapitan, Karenbay, Erbash 2 kill, top 18. Ras, Rama, PNP, Levinxa 1 kill, top 19. Trayan, Kapitan, Qaraqalpaq, Tariking top 4 kill, top 21de bolsa, NK oyınshıları 2 kill, top 21. VSK 1 kill, top 22. GTR top 23te 0 kill. Fire Ladies 1 kill, top 24. Kenemina, Uzbek, Monster, Uzbek Gaming 2 kill, top 25. Qaraqalpaq, Footix, Medli, Zeko top 1, 14 kill esabında. Medli eń kóp kill oyınshı, Panda eń jaqsı oyınshı, Medli eń aqırǵı killdi alıp, komanda ushın toptı alıp bergen oyınshı. Чё там? Kettik. Kettik, jigitler. Tak. Moder ber. Aktiv bol, bratan. Berem ǵoy. Nege bermey? Sizlerge bermey, kimge berem moderdi? Azǵana aktiv bolıń da, jigitler. Tappay qalamız ya, taǵı moder bergennen keyin. Erangel. Erangelde sharshamadıńlar ma? Miramar jibereyik. Bir kóreyik Miramar, ya. Shu. Чё там? Ne gáp? Assalawma áleykum, jigitler. Wa áleykum assalam. Ne gáp? Ne qılasız? El. Ебать, чё там? Родной, qanday? Jaqsı, ne qılasız? 2 minut qaldı, 2 minut qaldı, start turnir ǵoy. Aha, onda. Kettik al, 2 minut qalıptı, 1 minut qaldı. Boldı, удачи. Kórip rezultat, oń bolsın. Basın taqtırma. Raxmet, Abdish. Удачи. Ayıramız, ayıramız. Boptı. Házir bilmeymen, bir turiklerde oynap atır, top 1de baratırıptı. Miramar. Kettik. Miramar bolsa Miramar. Layklardı basıp otıramız, jigitler. Ózimizdiki ǵoy, biraq. Mine, qaraqalpaq jigiti qaraqalpaqsha sóylep atırǵan ǵoy, jigitler. Odan artıq shıǵar. Tak. Tam. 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 Miramar oynayıq sonda, jigitler. Alınıp bolsın mınaw. Gaz, уже boldı. Tezirek kórseńizler, komandańızdıń ornın salıp qoya alasızlar. Tak, kórdińler ǵoy, jigitler. Maydalaspaymız, tek úshlik ryukzaktan kóbeytip qoyamız. Bárin azaytıp taslaymız da, tek úshlik bronya dep azaytıp qoyamız da, úshlik kaskanı qosamız. Чё там? Нормальный boldı, á? Tak. Miramar, Miramar. Bolıp ketti. Kettik. Tayın bolsańızlar, ID taslayjaqpan. Kiremiz, kiremiz, kiremiz. Miramar. Сразу Miramar. Уже 44 adam. Qalay bul? E, qaydan kelyapsızlar, ey? 47, tolsaq kete beremiz. Tak. Kiremiz, kiremiz. Jalar. Уже 60. Чё там, чё там, jeke? Tezleteyik. 75. 2 minut 35 sekund. Bizde 81 adam boldı. 100 bolsaq kete beremiz, aǵayinler. Toqta. Что там, nege? Waqıt boldı ǵoy. Kettik. Tak, hámmege ayırılıp barıwımız. Rayat Switch.